Padi hingke tongte kaisa kotama salena pothomangka manderek mana musungre. Padi hingke sungjotono saimano sini borok rok omte nyongo je sung jesapono mandi ebo manani musunggo. Pastala building tisaka hingke 10 tala tisana musungnai lak poti ingka kuti poti ingka ebo kabang rangajina musungnai. Aboni norok sawunya sintini kaisa kothoma sikon sasyanglayan. Kothomangka koroksa belanyo gereja tongojamani bo genang asge khainanya musungo bo belai kheno genangei nanyani musungjago. Tai bo potre pot samung simung rok tangani kya bini sesta paibe shoka je bahake buihai genang potor ngenyai bo kusuk tai keplai rang pusa kebang man gari gora kebang man abahai bini sesta belanyo bo musungjak mani. Tai asuk samung tangai je boyos tangkai bini botai samung tangai hingke ajiwoi botai genang khaimanani hinanyai bo kisapuno taiwan somayani bagai sesta paibe shoka bini apani bagai bo wansoka ang tabuk motanyo surise sanchinai hinanyai bo motanyo kaham keno surika. Tai motanyo asake je surika asake pujika bo opung sapung motanyo mangmung khoinai suri tongnani nangkha. Tai motai bo belai kheno bini suri mungno hamjagai salsa bobai malanya hananya ma phaikya malanya hani phainai bono sungpaikya munsusa nung tamo na nung tamni bagai anase ringkha nung tamo san nungai motai bono sungkang keno munsa saka bowa ang markhano genang ni musunggo. Tai anu genang khajangnai kaisa bori kalang thanggo ang belai no tangai ti ajine bisoka tamkhang genang khaimalia. Tobo ang sudu nono simisa asa tongsiro khulumoinai nono sanani asa simisa ani asa tongsiro genang khaimana lama ani te kuno nuholiya boba ani sagangkano bhagwan saka ngui thangtong tatasto nini je sanmani abo politong hunai bosaka abino munjusa khnadi nono kaisa ang ganang khajanai lama simisiri klang thamanai tonono ganang khanani logi abola ang rimeya hani saka. Tai bhagwan mutai bahanyo bo bono saita mombati yapari klang thangka o saita mombati no bahika sognai bahika soge bosaka. Puila mombati kongsa soka hngangke pugduar bukhak thangai nyai phanangai talangai thani nang phanangai talang thangai je jaga mombati thiyo a jaga nang khorinai di nang rangsak manai hinai saka. Tai te kaisa mombati hingke posing bukhak soginai nang himi thani je mombati thima jagao nang hagor khorinai di a jagao nang hiramang manai. Te kaisa jaga thangodi te kaisa mombati hingkangke dokin gla bukhak nang soginai hanya hai thangodi ayango hingke pura puri rangjak bai hira bai podre porkheno nang manai ni saka. Tai kong buruni bisingo kong thamsimi nang mombati sogdi te kongsa nang kokkuno puno ta sogdi nai bono mutai saiklangai thangka. Tai afrokano bo kubuino mombati kongsa soginai pug bukhak thangai sogui thangmala kubuino mombati thima jagao hakor khureinai naine malo kubuino rangsak mang khamangkha
Wah rangsang no mahang kana bawan soka yani mombati kong tham tong kho tai loi na rangsang no ba aran arab phobi kabunyai omang ulo na phai mano huni bo hanya hai te kongsa mombati soknani phakya buk bukhak sogi pekhang te bawan soka tabo posim bukhak ni bo posim bukhak mombati no soginai thangoka tai je jaga mombati tiyo a jaga wono bo phat phat ka khurinai nimani rangsak mangkha manoka ta hanya hai phobini bo kabi phayuka te kongsa mombati sogoi thanani bagai aboke dokhin gla bukhak bo mombati sogini hanya hai himai thangoka je jaga mombati thikya a jaga no bo khurini mani rangsak bai hira bai mangkha ta kong tham to bo bebang sogoi khibai kya bo taibo aproka bo wansoka yang mombati sogoi naikha hangke bebang se rangsa hira muti abakya mano hungka hangke te kongsa bo sogoi nei nei bo wansoka je motai seklang thamani bo apno pogoi thamai kya tamni bagi himale bo rangsak nukha podre pod nukha ta sogdeni saman apno ponjon se bo muti mayangai thangka te aproka bo wansoka o kongsa sokangke tebo kahamana no hanani bo wansoki payei kubi no ate kongsa mombati no bo sogoi nai abke biang thanan bagi tong singgangke sudu utur gela bukhak tai utur gela bukhak bo kubi mombati thanangai thangka thangte ke no bini mombati je kaisa rajmahal duglamo thangai a mombati thikya taibo wansoka o rajmahal asuk je naithok asuk je kahama obole ani nong sinai hini bo bokha bising wansogoi naka taibo truk ke phyogai a rajmahalo habai thanani nangka tai kebo phuno koroi sido naithok manai rok sido bebak no dalan kahma sajukjak nugoikha apro bo bokha bising wansogoi tongthokjaka omokhe ani nong sinai tai ano je matai rok ba o je rajmahal erna ni musungjai gena bla taba ang sogi phaile phaiei ang rajmahal mam phaikya oron ani bihik busa tubuni ang oron tong phaisini hini bo bokha bising wansogoi thangai yang habai naikya kebo koroi te kaisa kona besar bokha ko hangkangke bo kaisa chakki gurimani khana hoka khorang taya chakki gurimani khorang bukhak botruk ke phiyogoi thangai nemala bura masa chakki guri rui tongmani no nukha taya bura no bo thangai singai kya nung oro tam khlai tong nung tangkha sasung nini taikung borok korida nung oro sasung da tong obai hinai bo bura no asaki guri nainyo sungi kya hangkano abura se ulta bono sungbisiru nung soro tangka sokpai nung sano sagradi nini aproke o mombati phanangai thane munjusa bo saka ang mohe ke mombati phanangai sokpai uni saka ingka aproke belanyo kaham no phanai asaki guri nai saka fagradi hingke nung sakini kisa guri ri fagradi nana ang bebag no sawi khnarwan thaisa srai khlai hinai boiringkha tai bo bini kok khnawo nani bagai ba sakino thangai romoi guri rikya guri ri phuru hangano a je bura bo saka nung je saki romani omo tai de yakashidi hananya nung o saki guri ri tomonomo yaga khangangke nung thunai bahage thunai hingkangke o saki guri mani thaka hingkangke o je dalan rok beng bai kalai bai ni sago phobjagai nung thunai tai ang bahaino nung haikeno mombati kongburi manai sogoi nai o jagao saki guri nai phanai bura masa tongmani bini no ang haken nawi nai guri ri matongo tai nung tabok phaise ano so saki guri nani phogoi resiru
Aproke saka saki guri nai ang tabuk bake yok nai hinai saka aproke obura bosai khnarka tai sabojani sokpai je nono basir na bagai nung haike je mombati kongbring bisingo kongkam sokdi men kok khnayangei kongbring sogoi sokpai jangkase nono bui obake basir phajangkase nung basine hekale ang tai saimale motarek saimane hinai ang to yokha ang thangka hinai bo phaina na kya aproke o munjusa saki guri tongnai bosaka nung tabo pararogo thangai tamo sainai anke saiklang di hinai aproka bura saka ang tabo parao togo guri thangai munchurono guri woi ara thangai saisinai je sung musung mana abo belanyo saya musung mani je hakni baira je ozoni baira hangke abo belanyo saya hinai ang tabo lukurongno bujogui besine hinai bosaka sung orno je saimano je okothomano khnai sung tamo shikha mangkangko obono sung baksa belai ozoni baira ke manani musunguni sung obahike derawu tai okothomani bisingtui sung tamo srungjanai manko obono manphiro sung je mamani asungno belai hinai sung onglani nangnai tai belai bara sara nanani thangka hangke sini uporo sini saksago bobhai effecten abo sung jotono saimano ephadi nor jotono okothomano khana tokjabai kina tai nor like comment share khainani tapokdi tai subscribe khainani bagai tapokdi jate ani video ko dalphayengke norok bunsi sikang nugui manatai dasuk sawinyo nor jotono kaham tongdi tai matai rongni ashirwad bai nor jotono kaham tongoi omahai samung kaham khlai phunugdi je noni tomno nugui joto lukurok mas srungnatai